Dios nos permite haber llegado aquí y también poder escuchar la palabra. Aunque este tiempo también ha llovido y hace frío, pero realmente tenemos el cobijo en nuestro Señor, recibiendo la palabra y la guía la cual quiere darnos mediante los siervos. Vamos a comenzar alabando esta noche. Vamos a cantar el del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, Suenen las campanas en tu corazón. En tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés. Suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Las campanas del Evangelio que van resonando por doquier, llevando la palabra, haciendo que muchos puedan descubrir que en este mundo ya no tenemos pecado, pero no por nuestras obras, sino solo por nuestro Señor Jesucristo, el cual murió en la cruz por nuestros pecados y nos ha dado la salvación y la vida eterna. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 119. Himno 119. De tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, Alabamos tu amor. Sí. Realmente la palabra nos lleva hacia una nueva vida, hacia la vida eterna. Por eso muy necesario tener un corazón bajo para poder ser dirigidos. Un corazón el cual pueda recibir la guía de nuestro Señor mediante los siervos. Así avanzar y seguir adelante, solamente confiados en la obra de nuestro Señor Jesucristo. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. La estrofa 3 de esta alabanza dice, ¿no? Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Y es que realmente Dios nos permite solamente ver a Él. En todo podemos fracasar, en todo podemos ser aborrecibles incluso, pero solamente en Él podemos tener una nueva vida, una vida eterna. Y es que realmente Él quiere mostrarnos sus maravillas día en día, momento a momento, y hace avanzar. También invitamos, ¿no?, a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, también con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden escuchar también la prédica los días domingos, los días miércoles, y también tenemos, ¿no?, el culto de oración, también la hora piadosa, donde muchos hermanos pueden participar. Así también saludamos a los hermanos que están en Radio Jerusalén escuchando la emisora que está a las 24 horas con nosotros, llevando la palabra y el evangelio mediante los diferentes pastores que están alrededor del mundo. Un tiempo muy hermoso el cual Dios nos permite para poder escuchar su palabra. Vamos a seguir alabando una alabanza más. Vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Solamente podemos confiar en nuestro Señor y que Él avanzará y hará su obra. Y que todos somos uno en Él, avanzando con un solo corazón, con un solo pálpito, del cual es de nuestro Señor Jesucristo. Vamos a cantar una última alabanza, luego vamos a dar paso al presentador. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir, los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Sí, son las riquezas de nuestro Señor, las cuales nos da gratuitamente, así como el aire que respiramos cada día al despertar, cada amanecer, son riquezas incalculables. Por eso en nuestro Señor tenemos la esperanza de un nuevo día y así avanzar con un corazón puesto en Él. Vamos a orar esta noche, hermanos. Luego vamos a continuar con los testimonios. También invitamos a los hermanos para que puedan pasar después. ¿Podemos inclinar nuestros rostros? Señor, gracias por este tiempo. Usted nos permite el poder haber llegado a este lugar para escuchar su palabra, Señor, a su iglesia donde están reunidos los justos, Señor, y también que su palabra pueda dirigirnos y pueda guiarnos día en día. Señor, gracias por los siervos, porque constantemente también así velan por nuestro diario vivir, Señor, porque usted está en ellos y también nosotros podemos avanzar con un corazón firme y decidido, Señor. Gracias por sus misericordias, Señor. Este tiempo también hay lluvia, hay situación, hay dificultad, pero aun así, confiados en su palabra, podemos avanzar. Señor, solamente permítanos tener en nuestros corazones que usted murió por nuestros pecados, que hemos sido lavados, que hemos sido limpiados, que solamente por su sangre preciosa hemos recibido la salvación, Señor. Que este evangelio sea predicado en todo lugar. Por eso está preparando también a cada uno de los hermanos, de los siervos, Señor, para llevar las buenas nuevas de su evangelio, de que por Jesucristo usted murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. También aquellas personas que están en hospitales o en cárceles o en situaciones o aflicciones, permítanos también poder transmitir su evangelio, Señor, de que usted cargó nuestras enfermedades, nuestras situaciones o dificultades y los llevó a la cruz para darnos una nueva vida, Señor, para mirar solamente a usted en todo momento, Señor. Gracias, Señor, por este tiempo. Usted también permite que los hermanos puedan llegar a este lugar y escuchar su palabra. Se lo agradecemos en el nombre de su amado Hijo Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, vamos a dar paso a los testimonios. Este tiempo, ¿algún hermano quiere agradecer a nuestro Señor? Cómo también Dios está trabajando en su vida, cómo Dios permite poder vivir por la fe, ¿no? Este tiempo hay muchas actividades también. Por eso invitamos, ¿no?, a algún hermano o hermana que quisiera pasar al frente. También en este tiempo, ¿no?, tuvimos el campamento de jóvenes, de estudiantes, y fue un tiempo muy hermoso el cual pasamos. Y realmente Dios tiene misericordia. También tuvimos muchas picaduras, ¿no?, por los insectos, pero también es muy bueno el poder respirar la naturaleza, el poder estar en ese lugar, compartir con los hermanos, jugar, cantar, pero más aún el poder estar y escuchar la palabra de nuestro Señor. Por eso también dice, ¿no? Cuán hermoso cuando los hermanos, ¿no?, están unidos y escuchando así la palabra, avanzando por el Evangelio. ¿Algún hermano que tal vez quisiera pasar al frente para dar su testimonio, un agradecimiento, ¿no?, a nuestro Señor? Tal vez como también han pasado, ¿no?, este campamento, ¿alguno quiere pasar? Así también tenemos, ¿no?, el culto que Dios nos permite y también poder participar solamente por nuestro Señor Jesucristo, ¿no? Vamos a invitar, ¿no?, a los hermanos para que puedan pasar al frente. Hermana Silvia puede pasar para poder dar su testimonio, por favor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Buenas noches, pastor. Sí, otra vez estoy aquí adelante, ¿no? Creo que es importante porque este tiempo se está preparando algo muy importante, ¿no? El CLF y también el Seminario Bíblico. Y es muy importante que todos pongamos, ¿no?, el corazón delante de Dios para que podamos avanzar. Y nuevamente yo me permito invitar, ¿no?, a los hermanos y a las hermanas para el coro, porque necesitamos la fuerza, de verdad. Es un escenario bastante grande, ¿no? Y necesitamos la fuerza y el corazón de los hermanos para poder alabar a nuestro Dios, porque eso es lo que vamos a hacer, alabar al Señor, ¿no? Y también es importante que podamos ir invitando también a los familiares, ¿no? Este tiempo yo también despojándome de mí misma, porque mi vista es una y la vista de Dios es diferente, ¿no? Mi vista es: "Ay, no, mi hermana no me va a escuchar, no, mi hermano tampoco. Ellos asisten a esto, ellos están convencidos, ah", o algún compañero o algo así, ¿no? Siempre el pensamiento viene delante de mí, pero también espero que Dios trabaje, que la palabra también trabaje en mi corazón, ¿no? Por eso este tiempo, pastor nos está compartiendo bastante, ¿no? El negarnos a nosotros mismos, y está llegando eso a mi corazón también, ¿no? Porque el no negarme hace de que yo esté en contra de la palabra, en contra de Dios, ¿no? El que vive por su carne, de la carne es, dice, ¿no? Y el que vive por el Espíritu, del Espíritu es. Entonces, nosotros somos del Espíritu porque Jesús ya nos rescató. Pero también, como el siervo decía, que estoy orando a Dios siempre, que la palabra no llegue hasta la puerta de acá luego de irnos, sino que realmente trabaje en mi corazón, y así también deseo que trabaje en el corazón de todos nosotros, de la Iglesia de la Paz especialmente, para que esa palabra pueda trabajar en nuestros corazones. Así que les insto a que piensen, pongan en su corazón, pongan ese: "Ah, ¿será que puedo estar en el coro?", ¿no? Pongan por lo menos esa pregunta en sus corazones, ¿no? Dios es el que se encarga de todo después, ¿no? Solamente la voluntad dispuesta, dice la palabra de Dios, ¿no? También en nuestro corazón este tiempo está la voluntad dispuesta para avanzar, ¿no? Entonces, tomemos en cuenta siempre la palabra. Eso quería compartir. Un aplauso, ¿no? Realmente cómo el Señor trabaja, ¿no? Y como el coro. Yo tuve ese testimonio también, pero cómo el Señor me humilló, pero teniendo comunión con pastor, pastor también me aclaraba muchas cosas. ¿Alguien más quiere testificar algo breve? ¿Quiere testificar alguien? Joven, ¿qué una joven quiere? Las jóvenes quieren, ¿cómo han compartido en Caranavi? ¿Algo? ¿Sí? Allá están levantando la mano, que vengan. ¿Cómo te llamas, hermana? Levantan la mano y en allá juegan también, se han divertido bastante en Caranavi, ¿no? Cuando uno es joven, el corazón está resplandeciente. ¿Quieren testificar? ¿Algún joven? Allá está, ya está levantando la mano, ya está viniendo. Buenas noches a la hermana. Bueno, había testificado así en persona, ¿no? Aquí arriba, es mi primera vez. Bueno, a ver, en el tiempo, ¿no?, que he ido a Caranavi, al inicio yo no quería ir, me estaba desanimando. Pero mi mamá me dijo: "No, anda y divertite". porque es tu última semana aquí en Bolivia", me dijo. Yo: "Ay, no quiero ir". Ya, me sentía bien mal, bien triste. Y luego mi amiga Tali me dijo: "Ve y disfruta". También otro amigo, no me acuerdo quién más, había una persona más que me dijo: "Ve y disfruta. Y porque es tu primer campamento y lo vas a pasar muy bien". Y es verdad, la pasé bien bien. Además de todas las picaduras que tuve, me comieron los bichos desde aquí arriba hasta abajo, literalmente. Se aprovecharon de mí. No, pero en serio, ha sido el campamento, ha sido mi primer campamento que he ido. La he pasado muy bien, es muy lindo. Y además también escuchas, ¿no? Ahí la palabra de Dios y te animas más, más que todo, hasta con los juegos. Nos estábamos entrando al río y algunos igual te empujan nomás así. Pero así, eso. Gracias, hermanos. Ahora sí, que pase. Qué bueno, ¿no? Como una joven disfruta de ese campamento de jóvenes, ¿no? Pero bueno, ya ahora continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos va a brindar dos temas, ¿no? Que "Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, digno es el Señor". Es tan hermoso ser miembro del coro, ¿no? Y yo teniendo también comunión con pastor, reconocía que a veces él me decía claramente: "¿Usted, hermano, tiene tiempo?". Me preguntaba, ¿no? "Miércoles, pastor, no creo que llegue. ¿Y sábado?", me preguntó qué días ensayan. Yo le dije que miércoles y sábado. "Y si sábado puede, puede avanzar", me dijo. Pero conociéndome, veo que uno tiene que dejar uno mismo, ¿no? Su ser y humillarse ante Dios. Bueno, les dejo con el coro, con un fuerte aplauso, recíbanlos, por favor. Gracias por la cruz, oh Dios, el precio que pagaste por mí, llevando mi pecado ahí, sublime amor, tu gracia me salvó. Gracias por tu amor, oh Dios. Tus manos clavadas por mí. Qué bello ese coro, ¿no? Digno el Señor, cómo les da la melodía, les da la, ¿cómo se dice?, la armonía. Ahora, hermanos, veremos un video del promocional del Gran Seminario Bíblico y del CLF, que ya está cerca, ¿no? Como Dios nos permite, ¿no? Con tanta bendición y con tanta agradecimiento, con tanto amor, nosotros vamos a recibir ese seminario y ese CLF. Muchos pastores van a venir, van a conocer, van a compartir, van a intercambiar corazones, ¿no? Que es lo fundamental para, más que todo, para conocer, ¿no? Cómo Dios nos ha sacado de lo profundo, ¿no? Realmente de la oscuridad, ¿no? Dios es luz. Y a cada paso que vamos nosotros ya tenemos esa luz. Solamente que dejemos los pensamientos, sigamos siempre con la guía de la iglesia, del pastor, de los siervos. Eso es importante. ¿Podemos ver ese video promocional? La Misión Buenas Nuevas Bolivia te invita al Gran Seminario Bíblico Dios es el que justifica, del 14 al 16 de octubre en la Primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado en la ciudad de La Paz. Un evento especial para todos los que desean profundizar en la palabra de Dios y fortalecer su fe, con la participación del pastor Emanuel Kim, expositor internacional y pastor principal de la Misión Buenas Nuevas Perú. 3 días de enseñanza bíblica, comunión y revelación espiritual que marcarán tu vida. No faltes, este es tu momento para encontrarte con el mensaje que transforma. Dios es el que justifica. Para más información, comunícate al 72 03 15 68. Si deseas conocer más sobre nuestra misión y próximos eventos, visita www.misionbuenasnuevas.org.bo. Hay momentos en que el corazón ministerial necesita renovar su visión en la palabra. Este octubre, Bolivia será sede de un encuentro que busca fortalecer ese llamado. Del martes 14 al jueves 16, de 15 a 17 horas, te invitamos al Congreso de Líderes Cristianos, CLF. El evento se realizará en la Primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado, en la avenida 16 de Julio. El tema central será el estudio profundo del libro de Romanos, guiado por el pastor Emmanuel Kim, presidente del CLF Perú. Más de 800.000 líderes en el mundo ya han sido parte de esta visión. Este espacio está diseñado para quienes desean distinguir con claridad la verdad bíblica, fortalecer su ministerio y vivir por fe. Para más información, comunícate al 62 96 43 60 o visita misionbuenasnuevas.org.bo. Qué hermoso, ¿no, hermanos? Ahora la parte principal, ¿no? Que el siervo nos va a compartir el corazón de Dios y, por favor, también sus celulares en modo silencio. Gracias. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, muy buenas noches. Desde lunes empezamos servicio de oración. Entonces, desde el lunes llegaron los hermanos. Oraciontaki, ukatwa juntuwa urapxarakta. Jichhüruxa, chayp'uxa, último uruxiwa. Ukatwa juntuwa urapxarakta. Primero de Corintios, capítulo 5, uka thaqtañäni. Taqiniti jikxatapxta Primero de Corintios capítulo 5, versículo Ist'asiwa mä fornicaciona, janiwa aka siglonsa, gentilonakansa ist'askarakiti. Chikataxa tatapan warmipampipxarakiwa. Ukatwa jumanakax janiwa, janit jumanakaxa ukham, jumanakax llakisipxañamakantixa. Ukat aka chika chikatsa apsuñaptampanwa. Khititixa ukhama juchanak lurkixa, nayax janiw ukanksa, pero espirituntxa ukankaraktxa, presentekirista ukhampachawa juzgawayraktxa. Khititi uk lurkixa, Jesucriston sutipampiwa jumanakaru muntayt'asipxama, ukatxa Jesucristompi. Ukatixa Satanás, diabloru entregatañapawa. Q'ala aka cuerposa entregañapatakiwa. Kunasatixa Jesucristopaxa qhispiyatarakipan, kunasatix Jesucristo ukan, ukan. Janiwa jumanakan jaktañasasa, mä juk'ita levadurasa, alwa unxtayraki. Q'awachtapxama jumanakaxa, nayranakatsa machaqañapataki akamasasa. Jan levadurampisti janiwa aka kuna Pascuasa, uka Jesucristoki ukasa. Jesucristosti sacrificaxarakiwa jiwasak layku. Jichhaxa celebrañäni aka fiesta, janiwa nayra levadurampikix, sino que aka levadura malicia ukas, maldad ukas. Jan ukasaxa t'ant'anakampi, jan siwa levadurampi, jan uka chiqampi. Ukatwa qillqt'anwapxarakta aka cartxa, janiraki jumanakas juntasipxamti fornicarionakampis. Janipiniwa kuna fornicarionakampis ni aka mundo pachansa. Uka avaro, ukanakampisa, ni lunthatanakampisa, ni uka yatirinakampisa. Ukaxa, jumanakatxa, mistupxañamawa aka mundotsa. Nayaxa qillqt'apxsmawa, jan juntasipxamti, jupanakaxa jila sas sarnaqapki ukamsa, fornicariokapasa, avaropasa, idolatrakaspasa, uka umataskaspasa, ladronaspasa, ni jupanakampisa juntasipxamti ni manq'apxamsa. Kuna razonasa uka juzgawayristxa, janiraki Diosawa juzgarakini. Uka versículo 13, ukhakamawa liyt'awayaraktanxa. Jichhüruxa jikxatapxta mä jaqiru, uka jefe de campaña ukaru. Niya eleccionasa purinirakiniwa aka presidentetakix. Uka pastor Kinkisun, ukaxa jumanakax uñtapxtati. Uka vicepresidentjamawa de la misión aka Coreatxa. Ukawa jupaxa katuqaskarakiwa Diosana chuymapa, ukatwa organizkaraki. Aka Misión Buenas Nuevas ukanwa wali organizaskaraki. Ukaxa directorarakiwa, director encargado principal de Sudamérica ukarakiwa. Aunque jupaxa janis purirkaspaxa, ukaxa compañewa, pastor Ock Soo Park ukaruwa compañexa. Kawkitix sarkix pastor Ock Soo Park ukaruwa sarxa. Ukaxa Jesucristo, pastor Park ukampiwa juntuwa sarnaqaskaraki. Ukata nanakaxa creepxtwa jupaxa Diosan chuymapaniw sasin. Uka rol, ukatxa tukistuwa, tukiwa, Colombia, campamento mundial, uk tukisinxa Argentinarurakiwa purintani. Pero janiw jiwasapin kayat, pero primeroxa purininiwa, aka Bolivia markaruwa purinini, pastor Kinkisun ukax, ukatiyaxa pastorampiwa purinipxarakini. Ukanakax purinipxarakiwa, Sucrerus purinipxarakiwa. Pastor principal ukhamawa purinipxani, pastornakawa purinipxani aka 20 de enero, 21, 22, uka maranakawa pä uruwa aka La Paz markankani. Ukatxa viajarakiniwa aka Colombia markaru. Ukatxa uk tukusinxa viajarakiniwa aka Argentinaruwa mantantarakini. Ukhamawa boletopaxa alataxiwa. Janiwa piensapkayäti, pero akaruw purinini pä uruniwa. Ukaxa interesanirakiwa kunjamaskisa urqixa uk alapkta ukhama ukanakaw. Pastor uksapar ukasa apoyawarakiwa. Uñjarakiniwa ukatxa, uka eventonaksa lurantañarakiñäni. Uka purinkanwa pastor kinkisun ukhaxa, CLF, jach'a CLF uks wakt'ayarakiñäniwa. Aka Bolivia markanxa, aka evangelio sarañapawa, justo aka eleccionesa utjkarakiwa, aka presidente de uka kunastix puriripxta ukatwa visitapxarakta. Parlapxarakta uka candidatompixa, aka nanakaxa jumanakampiw trabajañapxt munapxta sasina. Uka 20 minutokiwa nanakaru churapxitwa, uka 20 minutonxa, kuns parlariskatxa, janiw kuna otra utjkiti, uka misión, pastoranakata, kuns parlapxixa, autoridadanakatxa, uka copiapxta, uka parlapxarakta, uk parlapxarakta. Mä paisa mejoramientopikixa necesitiwa wali ch'ama, defensa, fuerza militar ukhama. Ukatxa, parlapxaraktwa área de educación, ukatsa. Aka fuerza Bolivia markanxa, economiasa, educacionaxa wali importanterakiwa. Uka áreanwa trabajapxta aka Bolivia markanxa. Janitixa educación utjkixa, janirakiwa esperanzas utjkarakiti. Ukhama parlapxarakta. Nayaxa estarakiyätwa, parlarakiyätwa, kunjamtix pastornakax parlapki ukhamarak parlarakta. Aka Corea markanxa, nanakaxa educapxtwa wawanakaxaru, agriculturanaka, kunjamatsa wawanakasa sartaspa, k'uchikisa sarnaqapxarakispa, uka agriculturasa ukhamaraki. Kunawsatixa mä satantata ukkhaxa, janiwa uraqixa k'ariskiti, kuntixa satkixa ukwawa misturaki, uka frutopas misturakiwa. Ukhamarakiwa aka educacionaxa wali importantewa, chuymanakana, wawanakasana, chuymanakapax. Ukatwa esperanza, Diosan palabrapwa, ukwa, Diosan chuymapwa, ukwa lurapxta aka nanakataki, uktixa, Diosan palabrap sembrarstanxa, ukaxa fruto churañapawa, kuna frutos luranxa. Esperanzasti satantañänixa, kunas churanixa, ukaw esperanzaw. Aunque problemanakasa utjaspaxa, chikataxa satantiwa, desesperanza uk satantapxaraki. Llakisiñanaka, uka vicionakwa, ukanakwa sembrapxi, ukat kunasatixa, uka frut, ukwa mistunixa. Nanakaxa uka satantapxta sasawa parlapxta aka waynanakaruxa, ukham sapxtwa. Ukatwa trabajiña munapxta jumanakampi. Jumanakaxa uk istasinxa kunjamas. Kuntixa jiwasaxa satantanxa ukaw mistuni. Kuntixa jumanakaxa wawanakamaru satapktaxa, esperanztixa churapktaxa, esperanzaw utjani. Vicionakati utjanixa, uka llakisiñsa, kunas purinixa, ukaw lurapxani. Kuna frutsa lurapxanixa, asxarasinxa, uka llakisiñsa, ukakirakiw mistuni. Jumanakax jawtapxtawa aka iglesiaru Diosan palabrapa ist'iri. Aka jutapxta iglesianxa kunsa satantapxätaxa. Chuymanakamanxa kunsa jumanakaxa satapxtaxa. Nayraqatxa kunsa satapxätaxa chuymanakamanxa. Kunsa jumanakaxa satañ munapxta esperanza. Diosan palabrapwa, Diosan chuymapa jumanakaxa uchaña munapxtaxa. Primero jumanakawa Diosan palabrapxa, janiraki juntasipktaxa Diosan chuymapampisa, kunjamsa jumanakax satantapxasmaxa. Ukhawa wali importantexa. Walwa, walkutwa parltanxa. Warmixasti directorawa. Kuna directoras warmixaxa? Educación para la familia ukhamawa. O matrimoniotakisa, yuqanakatakisa. Ist'apxtati, janicha ist'apxta. Kuna sasa educación de la familia primer paso kunjamasa. Jumanakawa kusiñas, jumanakatak kusitapxtax kunsa satantapxäta. Matrimoniowa katuqapxañama, Diosa trabajix kunjamasa, Diosawa trabajix, ukwa jumanakaxa yatichapxañama. Uka hogaramanakansa, yuqanakamarusa. Pero jumanakpachasti, janiraki felicidades utjkiti, janirakiw Diosan chuymanïpkitasa, kunsa jumanakax satantapxätaxa. Wali ch'amawa. Akaruxa jutapxiw walja matrimonionakaw jutantapxaraki iglesiaru. Wawanakasasa wali siwitanakaki, kustatanakarakiwa. Yuqanakasasti walraki munapxi, jupanakaxa jakañ munapxi, kunti munapki ukhamaruw jakañ munapxi. Pero tataparu, mamaparu, janiw mä suma chuymanikïkiti. Pastorasti parlarakïnwa, compartirakïnwa. Janitixa mä patribuxa sarnaqkixa. Jaljtatapxiw, marat jaljtatapxiw. Janirakiw kusita sarnaqkit, kunasti jalqapxi ukkhax. Ya, ya, nuwasipxi tatapampisa, ya, tatapäkrak sarapxi. Tatapasti, yuqapampa qalltañxa sum jakapxi. Pasxa mä tiempo ukkhaxa, defectonakas uñstaraki, janirakiw kas lurkiti, ukat tatapampisti, tuqisirakiw ukat yuqapax kamachisa. Wiltatwa sarawaxaraki mamapäkar. Tatapampi mamapampixa janiw mä chuymanïpxakiti. Kunsa ukkharuxa chuymanakaparuxa jakapxanixa. Kunasatixa ukhamaw yuqapa, mä uruxa saraskaraki yuqapampi, mä urusti tatapäka, mä urusti mamapä, ukhamaw jakasipxi. Mä pasoxa, primer pasox kunasa. Jumanaka ist'apxtati. Mä pasox kunasa. Ya, mä nayraqata sartañaxa kunjamaxa, mä matrimonioxa mä chuymakiñapaw. Chachapampi, mamapampis. Matrimoniosti mä, janiw mä chuymanïkiti kunsa satantanixa. Ukhamaxaya, jumanakaxa entiendipxasmati. Uk estaciona kunjamas jumanakatakixa. Ya, estacionxa razonariti, razonayapxtati. Kunasatixa, aunque janiwa nayaxa maya juntakti, pero wawanakaxa futurotakixa mayicht'asi ukham. Aunque janirakisa munkta, pero aka educación de la familia ukaxa chiqawa. Futuro yuqaxatakixa, nayan manipxata, nayan caracterpatxa, juta mä esposo, esposa, mayacht'asiñäni, uk parlt'asänwa, ukatwa ukwa yatichapxta, wawanakasarusa yaticharaksnaw. Ya, uka uñjapxsnawa, kuntixa utjaniwa, kuntixa satapktaw, ukawa utjani. Ukawa qhipatxa resultadosa utjarakiniwa. Janitixa juntasipkanixa kunsa satantapxätax. Primera de Corintios, capítulo 5, ukwa liyt'awaytanxa. Capítulo 6, versículo 13, uka. Akaxa viandanakaxa purakatakiwa. Diosaxa q'ala destruyina, pero aka cuerpoxa janiw fornicaciontakikiti, sino Diosatakiwa. Aka Diosasti cuerpotakirakiwa. Nayaxa akanxa pastorjamäktwa. Chikataxa purinipxiwa aka tiempopsa, taqi tiempopsa ukanak taqi kunaniw purintanipxi. Uka janit trabajaraki, kunjams jupax mantenerakispax. Nayaxa pastorjamarakïtwa, humanorakïtwa. Aka mä hogar mantientikixa trabajañapawa, aka ukanaka taqikuna. Pero uka jilaxa jutaskakiwa, iglesianu serviskarak. Nayasa piensaraktwa, kunsa manq'aspa uka jilax. Ukhamti ofrezcaraknixa, ukham servisinxa. Kunjamasis hogarapasa. Ya, sapüru juti. Nayax uñjaraktwa, kunjamti jupanakax. Nayax juykuti, nayax uñjaraktwa. Uk uñjasinxa, mayjaw uka hermana, kuns manq'apachax. Futurop janit jupax pienspachax. Ukanakawa utji chuymaxanxa. Kuns kamachaspax uka hermanaxa. Nayax piensaraktwa. Diosax kunsa luraspaxa. Aka Biblianxa sarakiwa. Aka cuerpoxa janiwa fornicacionatakikiti, sino aka Diosatakiw siwa. Diosasti cuerpotakirakiw siwa. Janiwa jiwasaxa, kunapsatixa Señor ukatakixa trabajix jupawa nayataki jakani. Kunsa manq'anixa, kunjams cubrispaxa, jumanaka piensapxtati uk janicha. Jumax empleado, jumanakax empleadopxarakitiwa. Patronampi, dueñompixa, kunapsatixa trabajkixa ukxa, kuns piensixa. Uka empleadox wali rarowa. Chikataxa lunthatasipxarakiwa. Ukatrak, ukrak utilizapxaraki. Pero uka empleadoxa mayjawa. Taqi chuyma trabajtixa, aka empresaxa, kunsa jupax, kuns necesitax, kunsa manq'arakini. Piensiti janicha pienskixa. Ukhama piensapxi. Diosasti ukhamarakiwa. Uka jilasti q'ala taqi chuyma, Diosasti kunsa piensanita janich pienskanixa. Ya, janiw importkit ukhamakit saspata. Ukham, janiw ya importkit ukham parlaspa Diosaxa. Pero versículo 13 ukan qillqtatawa. Aka viandanakasti purakatakiw siwa. Purakasti viandrakikiw. Pero ukxa Diosawa destruir siwa. Pero aka cuerpo janiw fornicaciontakiti siwa. Sino aka cuerposti Diosatakiw siwa. Khititixa jupatakakiwa jakaski ukkhaxa. Maynixa jakiwa aka Diosatakiw jaki siwa. Uk uñjasinxa Diosaxa llakisiti janich llakiskixa. Janiw llakiskit ukhamati qillqt'atxa. Diosaxa wali preocupasi. Uka Diosaxa walrakwa llakisiraki. Aka Diosaxa cuerpotakiwa siwa. Diosaxa thaqharakiwa, kunsa necesita uk thaqharaki. Aka Diosan siervopxa, Diosatakiwa taqi chuyma tukix. Diosasti taqikuna phuqhantawayi. Jiwasasti llakistanwan jiwasataki, aka carnetaki, aka cuerpotaki, Aka, pero Diosana, siervo de Dios ukan uñjaptxa. Jiwasaxa, jiwasatakiwa preocupastanxa. Jiwasasti kunjamsa jakañasanxa. Nayatakiw jakax. Nayatakiw jakaxsa. Kunawis jakanixa. Wali kusisilla. Aka siervo de Dios ukaxa, taqi kun chuymapwa evangeliotakiw jaki. Kunjamsa jakixa. Pobre, wali ch'amjama. Pero aka vida real ukansti revesaw. Jiwasasti wal, jiwaskamakiw jaktanxa. Ukat jiwasatakikiw wal llakistanxa. Pero aka Biblianxa sarakiwa versículo 13nxa. Ya juntuti liyt'añäni. Kamsisa. Juntuwa liyt'añäni. Maya, paya, kimsa. Aka, por akasti viandatakirakiwa, pero paypachwa Diosawa destruiwayxan siw. Pero aka cuerposti janiw fornicaciontakikiti, sino Diosatakiw siw. Diosasti para el cuerpo, ukham siw. Kunawsatix jiwasa jakañäni Diosatakixa, Diosaw preocupasin jiwas layku. Ukhamaxaya. Diosawa q'ali taqpacha cubre uka phuqtapiniw siw, jumanaka yant'apxam jilanaka. Diosaxa janiti yanapkinixa jani ukham sarxapxi. Siti Diosatix jan kix Diosax kunasa, ya yant'apxam. Diosatakiw cubrit janich cubrixa. Janikiw imaginapxañäkiti, janikiw piensapxañäkiti, yant'añawa. Diosaxa yanapiti janich yanapki ukham. Nayaxa qullqinïtwa, nayatakiwa ukwa utilista. Pero aka qullq nayatakiw utilizayätxa. Pero yant'awa. Uka qullqxa utilizawa Diosataki. Diosax yanapituti janich yanapkix. Kunawsatix ya nayatakiti jan cubrkinixa, jani cubrkitxa, ukatxa nayakiw jakax. Kunawsatixa Diosax yanapistu ukaxa, chiqawa. Diosawa yanapistuxa. Nayax juk'itu yantxa, Diosaxa cubriwaytuwa. Ukatxa jaqt'awa. Mä misionerowa akan jakaskaraki. Estados Unidos markatwa purintani. Ya, jilanak seminarioru mantantarakta, pero mä uruwa ist'awayta. Casadonakawa, kunawsatixa iglesiar purinipxa ukkhaxa, taqikunwa aljantaway, autonakapa, q'ali ofrendawayxa iglesiarus. Ukatxa, ampar ampanxa, ch'usakiwa purintanawayi seminarioru. Ukhamaxaya jilanaka, manakax yatipxaraktati, chiqapiniti ukaxa. Kunawsatixa mantatawayki aka seminario ukkhaxa, bolsillopasa ch'usakiraki. Ya seminariostanakaxa q'ala aljantawayxapxi. Mä urux mantantawayiwa, ya uka monedana, moneda uk apsasipxarakiw. Ya aka armt'asxatat siw. Ukatwa ofrendawayxaraki. Diosaw trabajaway. Uka kunawsatixa, uka monederosa, ukaruk apoyaspax. Ukatwa janiwa Diosaruk apoykaspati. Uka hermanoxa testificawayiwa. Nayaxa umataraki, pobre, wali inteligentin uka jilaxa. Mä empresanwa trabajarkina, kusa empresanwa trabajarkina. Sueldopsa walwa ganarkina. Pero uka jilasti, ukham trabajaskänwa, ganaskarakinwa. Janiwa wal jutkänti iglesiarus. Domingokiw jutarkïnxa. Pero mä uruwa ist'atäna pastoran predicap istusinxa. Ukatxa justupiniwa parlanxa, ofrendatwa parlapxänxa. Jumanakar gustapxtamti, janich gustapxtam kunastixa, ofrendat parlaki ukaxa. Hermano, jichhürut uksaruxa, jumanakax decidipxam. Diosataki jakapxam. Siti jupati cubrinixa, ya jakapxam. Janiti Diosaxa cubri, ya, yanapapkata ukhamax, jaqtxapxam, ukham sawayiw. Uk istasinxa, jupaxa jakänwa, jupatakikiw jakänxa, uka jilax. Ganapxänwa, jupatakikiw utilizarakïnxa. Hogarapataki, matrimoniopataki, domingokiw jutänxa, jupax salvurakïnwa. Pero mä uruwa uka predicación ist'atänxa. Ukatwa yant'añ munänxa, kuns yant'añ munänxa. Diosaxa yanapituti janich yanapkitu ukham. Jumanakaxa ofrendipxama Diosataki. Mä cuenta 100 dolaraw siw. Uka 100 dólar. Janiti Diosax yanapkänti jan ofrendxapxamti siw. Diosatixa yanapapxätamxa, 100 dólarxa. Diosatixa yanapit janich yanapkixa, yanapiwa. Kunawsatixa pä cuenta, pä cuentax qawqhasa, 200 dolarawa. Janitixa yanapkixa, ya Diosax jani yanapkixa, ya ukhakamakiw chhaw, ya sarxa sapxaspax. Pero wiltatxa apoyaskakiwa. Diosaxa yanapaskakiwa. Wiltat yanapxarakim. Kimsa cuenta. Ukwa ist'awayi uka jilax. Uka jilasti. Nayraxa qullqipxa utilizawa. Khititakis uka sueldopxa apnaqänxa. Jupatakiw apnaqän. Necesidanakapatakiw apnaqän. Uk istasinxa kamachansa. Ukat qallantaway. Kuna cuentampisa qallantawayxa, mä cuentampiwa qallantaway. Sueldopasti, mä sueldokiwa. Janiw walixa pesonika. Sueldopax wali fuertewa. Mä cuentampiwa qallantaway. Ukhatsti, yaqha phaxsinsti yanapit janich yanapkixa, Diosaxa. Diosaxa yanapawayiti janich yanapawayki. Kunjamsa cubriwayix. Yanapawayiti janich yanapawaykixa. Ya. Diosaxa yanapawayi. Nayaxa, nayatakikiwa uka qullqxa utilizaxa, ya. Pero uk istasinxa, Diosan palabrap istasinxa, yant'awaytwa, mä cuenta. Diosaw yanapaway. Diosaxa yanapawayiw. Ukat yaqha phaxsinsti, ya qawqha cuentsa ukhatxa pä cuenta makataway. Uk uñjasinxa, wiltatxa, yaqha phaxsinxa, Diosaxa yanapawayti, jumanakaxa fuerza perdiwaxapxi. Yanapawayt Diosaxa janich yanapawaykixa. Janiti cubrikispanxa, kunatsa nayax testifica. Qawqha cuentanaksa. Paqallq, suxta, paqallq cuentwa, paqallqu cuentwa. Sueldoxa, wiltat makataskakiw, nayratpach makatawayiw. Ukwa, ukwa uñjawayi uka jilax. Kunawsatixa nayax Diosataki, Diosaxa cubriwayiw taqikuna. Kunatsa nayax jan aka vidaxpacha, aka vidaxa jan entregawayta. Diosaxa trabajawayiw. Sueldox pasas subiwayrakiw. Ukatwa decidiwayixa uka jilaxa. Nayax juk'itakwa churtxa Diosaxa, ya nayax taqpacha vidapach churawayxa, kunjamsa Diosax cubriwaynixa. Ukatwa taqpach vidapachwa makataway. Empresapsa jaytawayxa. Ukatxa seminarioruwa mantantaway. Jichhaxa misionerowa Estados Unidos markana. Jaqixa, uk uñjasinxa, janiw entiendiñ puyripkiti. Kunatsa dejawayixa. Diosawa juparu yanapawayi. Ukatwa jupaxa q'ala vidapachwa entregawayi. Jaqixa yatit janich yatkixa. Kunatsa jupax uka empresa, suma empresa jaytantawayxa. Sueldopsa walrak katuqawayxa. Janiw intintich puripkänti. Jumanakaxa, jilanaka, yant'apxam. Kunasatixa aka Diosataki jakapkät ukkhaxa. Diosatixa janitixa yanapapkänti ukkhaxa, jaytawapxam. Kunasatixa Diosaxa cubripkätamxa, jumanakaxa jakapxam siw. Amén. Jumanakpachacha cubripxam, jumanakpachacha llakisipxätax. Jiwasaxa uñjtanwa aka resultado ukanaksa. Aka Romansti liyt'awaytanwa, Primera de Corintios capítulo 5 uka. Akanxa parlarakiwa iglesia de Corintios ukham. Aka iglesia verdaderaxa, iglesia verdaderanxa. Janiw mä pecados utjkipat ukhampi sipxa. Q'ala sumawa sasaw sapxaraki. Ukas walikkhamarakispawa. Jan juchanakas utjkispa. Pero aka iglesia verdaderanxa utjiwa. Ya, juchanakwa lurapxaraki. Aka iglesia verdaderanxa kunjamasa, iglesia verdaderax kunasa, aka Corintios markanxa, ukanakanxa salvonakäpxarakiwa. Jupanakaxa evangeliosa ist'awapxarakiwa. Salvacionsa katuqawapxarakiwa. Pero aka Romanxa liyt'asinxa uka iglesianxa, uka fornicapxiwa. Madrasampiw fornicawapxaraki. Aka mundonsa phirurakiwa. Kawkhansa akax pasawayxa, iglesia manqhuwanwa pasantaway. Kunjama, kunatsa ukhamapas, kunatsa ukanakas pasaspaxa. Janjamakiw iglesia verdaderakisa. Aka iglesiax corrompidjamaw, ukhamawrakiw sasaw piensapxan. Pero aka iglesia verdaderanxa, kunasa iglesia verdaderaxa, ak liyt'asinxa, versículo Ist'asiwa aka fornicación, janirakiwa aka gentiles uka jaqinakampsa ukax aytaskit. Mä warmisti tatapana warmipampipxarakiwa, ukhamaw utjaraki. Jupanakaxa salvawpxarakiwa. Jupanakaxa entiendepxarakiwa salvacionsa. Jiwasjamarakiwa. Pero uka iglesia manqhanwa pasantaway. Grave juchanakwa lurawapxaraki. Uka iglesianxa kunas pasixa, versículo 2 ukanxa. Ya, jumanakasti q'ala envanecetapxtawa. Jumanakaxa jachapxañampanwa. Uka jumanak taypitwa jaqsutañapanwa. Uk lurasinxa. Kunasatix jupan ukaxa kamsapxis, jumana jilanakax. Janiwa wali jach'a kusanakawa. Yatipxit, janich yatipxix. Yatisipxiw. Ya, yatipxiwa, amukipxiw. Qhipatakwa parlapxi. Kunjams uk lurapxaspa. Qhipaxataki parlapxi. Ukham, akham, ukham sas parlapxi. Ukhamakwa murmurapxi. Pero versículo 2. Jumanakasti, uka, jumanakax q'ala janiw kamsis khitinakarus tuqsipxa. Ya, khitirus sixa jupanaka. Jilanaka, uka iglesiankan, ukanakaruwa sixa. Janiw parlapkarakiti. Murmurañak yatipxi. Qhipaxatak criticapxi. Kunas lurapxi, kawk lurapxi, ukhamak parlapxi. Uk q'al p'iqinakapatsa, janiw walkiti. Kamsañsa munixa, uka kamsañsa munixa. Kamsañsa munixa uka envanecido sataxa. Ya, diablowa engañaway ukatsa chuymanakapas wali altanerokäpxapxän. Janiwa katuqapkit, Diosan chuymapxa. Jesucristoxa kamachapxaspas jupanakaxa. Explicapxarakiwa, versículo 3 ans. Nayaxa cuerpoxa janiw ukankiti, pero espirituxasa ukankiwa. Nayaxa presentïkirsa ukhampachaw juzgawayraktxa. Khititixa uk lurk ukhamar. Uka versículo 4nxa sarakiwa. Ya, taqiniwa liyt'awañäni, ¿no? Como murmurapxakïnwa, quejasipxakïnwa, uka jilanakax. ¿Kunsa kamachix iglesia verdaderaxa? Versículo 4-xa sarakiwa, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo, siwa. Juntantasipxam taqpachani, siwa. Nayan espirituxasa ukanxarakiwa. Aka poder de nuestro Señor Jesucristo ukham sarakiwa. Juntantasipxiwa. ¿Khitimpisa juntantasipxa? Aka poder de nuestro Señor Jesucristo ukham siwa. Ukaxa kamachaspasa Jesucristoxa. Kunjam uka juchanaku lurawaya. Salvorakiwa, wali juchanaku lurawayaraki. Ukax kamachaspasa, mayachtasipxiwa kun khitimpi. Jesucristona chuymapampiw. Amén. Khitimpisa juntantapxixa, kunasatixa iglesian uñjki ukaxa, kunasatixa iglesian uñjapki ukaxa. Khitimpisa juntantasipxa. Khitimpisa jumanakaxa juntasipxtaxa. Jesucristompiti juntantasipxta. Kunasatixa Jesucristompi juntantasipkaspa ukaxa, ukaxa diabloru entregañapaw siw. Uka aka cuerpopa destruyintaki siw. Kunasatixa espiritupaxa qhispiyatañapan, kunasatixa Jesucriston urpak ukaxa. ¿Kunsa jupanakaxa kamachapxixa? Hermano, jumaxa Satanasana chuymapa kataxa, Satanasaruwa chuymapa, instrumento de Satanás ukaru entregapxtam siw. Espiritumasti salvación katuqawaxiw, jumaxa entiendewaraktawa evangelio. Pero aka mundur sarnaqisan ukaxa jupawa entregawayxta, diabloruwa entregasuwayxa. Ukaxa Satanasan instrumento, Satanasawa q'al destruiwayni. Hermano, ukhamwa jakasktax, uk explicacionxa. Ukham jumanaka lurapxtax. Injustonakwa, chikatanakax jakapxiwa. Ukanaka pasixa. Juntantapxi, ukham lurapxi. Jan ukasaxa murmurapxaktachi. Ukax envanecetaw siwa. Kunatsa jan exhortawapki ukax jilaruxa. Kunatsa uksa, uka juchanak luririxa. Ukham parlaraki. Jumanakasa ukhamäpxaraktawa. Kunawsatixa Diosan chuymapa panipxasmaxa, ukham jumanakax lurapxarakisma. ¿Entiendipxasma ukxnuwi? Aka versículo 6-ansti. Juk'ita levadurampixa, taqi maspachwa uka levaduraxa. Jumanakaxa jarsupxam uka levaduratxa. Aka machaqa masañtakixa. Jan levadurampisti, porque nuestra Pascua, Jesucristosti jiwasata, jiwas laykurakiw jiwawayxi. Aka levaduratwa parlaskaraki. Kunasatixa t'ant luraktan ukkhaxa. Kunasatixa t'ant lurapki ukkhaxa, levadura lurapxi. Kunasatixa masaru uka levadura uchantasinxa, hornoruw apantawaxa. Ukatwa uka t'antaxa wali como p'usuntiwa. Kunas uka levaduraxa. Aka jiwasan vidasaruwa yapt'i, janiwa normaläkiti, janiw originaläkiti, jiwatakjamakiwa. Uka levaduratxa parliwa Satanasatwa, diablotwa parlaski. Ya, jumatixa mallt'ataxa wali dulceniwa. Uk mallt'asnaxa wali dobleti. Kunawsatixa gratisäkax, gratisäkixay gustapxtamxa. Mä dicho utji. Kunawsatixa taqi kunatixa gratisäkanixa, ukax p'iq q'arataw sasaw sapxi. Janiwa kunas utjkiti regalatax. Kunawsatixa katuqkixa, ukax churiñarakiwa. Satanasaxa kunjamsa engañawayxa. Kunawsatix lunthataskixa, ukaxa wali musqakiwa. Kunawsatix yatiqan ukaxa peorawa. Condenaciones puriniraki. Jariqapxam siwa. Aka levadurasti machaqa jan levadurampix kunjamapxtasa. Aka jiwasan Pascua sapxa, Jesucristosti sacrificatawa jiwas layku. Akhanx siwa. Jan levadurampixa kunjamapxtas siwa. Jiwasaxa q'umayätan siwa. Ukhamaxay jilanaka. Ukhamaxaya Biblianakaman qillqtataxa. Jan levadurampixa kunjamasa. Jiwasaxa q'umayätanwa, Jesucristona jiwasaxa katuqaraktanwa. Jan levadurampi, mä masakinwa, mä masa, q'uma masan. Ukhamaxaya, ukhamaxaya. Khitisa uka levadura churxix, Satanasawa uk churaway. Satanasawa ukxa lurantaway. San Juan capítulo 13 ukanxa, uka diablowa mantantawayatana Judas Iscariotena chuymaparas mantantaway. Uka Judas Iscariotesti, uka Judas Iscariotex kunas gustawayxa, uka munasiña, kuntixa Satanasax churki ukawa gustaway, ukwa katuqawaraki. Ukhamarakiwa. Satanasaxtixa, kunawsatixa engañkistu ukaxa jiwasax katuqraktanwa. Chax jiwasax kunjamsa q'umachusnaxa. Kunjamsa jiwasaxa q'umachsnaxa, jarsupxam siw. Kunjamsa jarsuwasnaxa. Aka jaqtañawa, ¿no? Uka levadura, uka thantha levaduras. Uka levaduraxa. Nayax piensayätwa uka walikispaw sasayät. Uka walikiti, janiw walikiti. Ukat purinirakiwa, dolor, uka sufrimientos purinirakiwa. Ukatwa engañatätana, ukaw Satanasaxa. Satanasawa engañawayta. Nayaxa mä instrumento de Satanás ukatwa. Ukatwa destruiskarakituwa vidaxsa sasawa. Ukatwa, ukat sarakixa jarsupxam siw. Jaqtañawa, kunas jaqtañaxa. Kuntixa katuqawayki ukwa jaqtawaña. Ukaxa diablotakiw ukham jaqtawaña. Ukhamaw jilanaka. Amén, hermanos. Nayaruwa destruistani. Ya nayarus usuytaniwa p'iqsa. Ukatwa jaqtawaxaña. Ukatwa jaqtawaxañawa. Masa, machaq masañapatakiwa. Ukatwa sacrifitakixarakiw siwa jiwas layku. Q'ala, ¿no? Q'ala uka machaq levadurampi, ukan q'ala jaqtasinwa, uka t'anta jan levadurampiki, ukampiki, ukampiñapaw siw. Jan levadurampiki siw. Ukwa katuqapxaraki. Uka pensamientonakamsa, uka levaduramp kunatixa katuq ukkhaxa. Ukatwa contagiaswaxaraki. Ukatxa, ya maspachawa q'ala, q'alawa como jaquntaswaxi ukatxa, ñusantawaxarakiwa. Kunjamasa jaqsuñapaxa, ya, khuchurawañapaw, ukatxa, jaqtxañaparakiwa, ukatwa, machaq masawa quedaswaxi, jan levadurani, ukhamawa. Ukatxa qillqt'asipxsmawa, janiw juntasipxätat fornicariompisa. Kunasatixa katuqawaytanxa, khitinakatixa katuqawapxi ukxa, uka levadura katuqapxiwa. Ukatxa katuqawapxiwa, Satanasatw katuqawapxi, janiw juntasipxätat siw. Kunats jan juntasiñapaxa. Kunatsa jan juntasiñapaxa. Jan uksaxa juntasiñapacha. Akan kamsisa. Janiw juntasiñapxäkit siwa, kunat. Jan contagiañataki. Uka maspachaw q'al contagiaswayxaraki. Ya, ukatwa janiw juntasiñapäkit siw. Jaqtañarakiw siw. Amén, hermanos. Uka versículo 10-anxa. Janirakiw fornicarionakampisa, ni avaronakampisa, ni ladrón, ni lunthatanakampisa, ni jan ukasaxa, jan ukasaxa aka mundotsa mistuñaw siw. Kunsa parlaski akanxa. Janiw juntasiñapäkit siwa. Aka mundotsa mistuñapaw siwa. Ukhamxay parlaskixa. Janiw ukat parlkit, sino que 11-twa sum, la 11 liyt'arkiñäni. Kunatsa parlaskixa, aka mundota mistuñapaw ukhamakiñaw sit, ukham sirixa, janiw ukat parlkirkiti. Mä jilatixa, juchanaka katuqawayki, uka levadura katuqawaykixa, Satanasan uka chuymap aceptawayki ukhaxa, kamachisa. Janiwa juntañapäkit siwa, janiw juntasiñapäkit siwa. Janiwa juntasiñapäkit siwa. ¿Entiendipxtati? Kunatsa parlaskixa. Janiw juntasiñapäkit siwa. Kunsa jupanakax aceptapxixa. Uka levadura katuqawapxi. Ukatxa diablotakiwa, instrumentotakiniw ukat entregawayxi. Ukatwa Satanasaxa destruiña qallantaway. Janiwa juntasiñapäkit siwa. Nayampacharuwa contagiasway siwa. Ukxay parlaskixa, janiwa aka mundot piensañapäkit siwa. Aka versículo 12-nxa. Afuera. Dentro. Jumanak laykut, jumanaka taypitxa uka perversoruxa jaqsupxam siwa. Maya, paya, kimsa. Jumanaka taypitxa jaqsupxam siwa. Aka iglesia manqhanxa mä jilasti juchanak juch lurki ukkhaxa, ukaxa diablona engañopawa. Diablona instrumentjamax sarnaqkixa, kamachisa, kamachiñaspasa. 13-x kamsisa. Anqankinaq khitisa, Diosaw juzgan siwa. Pero aka manqhan parlasinsi, iglesian manqhan parlasi. Ya, jaqsupxam siwa. Kunas kamachixa. Ukat jaqsupxam siw. Jumanakan taypita jaqsupxam siw. Yakhuyuqañaw siw. ¿Intintipxtati? Jaqtañaw siw. ¿Khitirus jaqtanixa? Jiwasaxa uk lurtanwa aka iglesian. Aka iglesia verdaderanxa ordenapxtwa. Ya mayakiñapa Diosampis uk parlapxta. Hermano, jumaxa engañatatayatwa diablota. Ukatwa jumax katuqtatawa sa diablon. Satanasaw destruitam. Jumanakax artinipxañamaw. Ya jaqtapxam. Ya nay engañatatwa. Satanasaw engañawayta. Ayutay Dios Jesucristo. Pero Jesucristoxa yanapapxatam. Amén, hermanos. Pero sikikitixa katuqaskchixa engañomxa. Jani repetisimankirakit. Ukatwa jaqsupxam siw. Uka campamentomanxa jaqsupxam siw. Uk uñasinxa arrepentimiento janich ukhamaw. Kunartixa arrepentiki ukhaxa walikiwa. Porque janiraw arrepentisimankinixa ukhampachakañ munaski ukhaxa. Uka levadurampiw siwa, uka levaduramp jaqtapxam siw, uka jilampach, janiw arrepentisimunkirakit ukatwa jaqsuntan siw. Ukham parlañan. Pastoraxa explikt'apxitu mä uru, mä serpientet. Uka mä serpientewa mantantawayi cuartoxaru. ¿Kawkharus mantantanixa? Cuarto de, janiw. Cuartoparaw mantantawayi, ¿kunas mantantawayixa? Ya, cuartoparaw mantantawayi. Jumanaka ¿kunas kamachapxasmaxa? ¿Janit kunas lurapkasma? Thaqtaniw, ¿no? Thaqaniw, thaqaniw. Ah, ya sarxakiwa. Ya, janirakiw siti. Ya, iktasxakiw siw. ¿Ikispati ukhamaxa? Janiw, janiw jikxatkiwakitanti. Ukatxa. Jumanakaxa ikt'asipxasmati ancha. Ah. Ukhapxtama kunjati mantki ukax. ¿Kawkhankaskisa? ¿Kawkhankaskisa? Cuartopankaskiw. ¿Kunjamsa kaspaxa? Uka serpientex kuns luraspaxa. Ay, kunjati ikt'askan ukax. ¿Kuns kamachanixa? Ya, uka serpientexa ya. Dañituwa ukham thaqtawaxaspa. Ya, janiw kiñjamäkasa. Ya, kunjatixa katuñkamawa thaqapxta. Kunjatixa jikxatapkan ukaxa. Ya, martillompiwa p'iqita jisktañäni. Ukatxa laxrapasa anqaru mistaniraki. Eliminaswaxarakiw. Seminaristanaka, jilanaka, kunawsatixa jumanakana pensamientonakamp aceptakptaxa, ¿kunjamsa jakapxasmaxa? Seminarista, maxa katuqam. Aka mä bombawa, uk katuqapxam, a ver, katuqiwa, kuns luranixa, 10 segundontwa q'al phallawani. Ay, walikiw ukham santi. Yaqharuw churan munxaraki ukpach ratukiwa. Uka bomba katuqasinxa jumanakax kamachapxasmasa. Jan ukax thaqtañicha, jaqtañatakixa, pastorax sarakiwa. Uka pensamientonakaxa, jumanakanxa, wali peligrosowa. Pero Satanasasti bombaxa phallakiwa, pero Satanasa q'al destruix. Wawanakapa, ukanakapa q'al destruiway. Kunjamsa ukhamak tranquilo jakaspaxa, uka Satanasan sintap katuqasinxa. Kunawskamasa ukhama, Satanás, kunawskamasa ukhama, Kiwrañapaxa, p'iqi, ya laxrapkat mistanaki. Maya, paya, kimsa, walkutwa. Satanasaxa engañomaw sasina. Ukax Satanasatawa. Janiw Diosatakïkiti. Uka pensamientompixa. Ya, liyt'añäniwa, ya, Primera de Timoteo, ukatwa tukt'awaxañäni. Primera de Timoteo 7. Primera de Timoteo 7, capítulo 7, versículo 1. Ya, liyt'awarakiwa. Diosaxa jaywasar janiw churkisut mä espíritu de cobardía uka, sino poder, amor, dominio propio, ukanakwa churistu. Akan sarakiwa, kunjamsa distinguipxaspaxa, janiw Diostäkiti, kunas jan Diostäkikixa. Janiw Diosatäkit siw. Kunasa jan 7-xa sarakiwa Diosaxa, janiwa jiwasa churkistuti espíritu de. Segunda de Timoteo, capítulo 1, 7 siwa. Ya, liyt'añäniwa maya paya, porque no nos ha dado Dios espíritu de cobardía, poder y amor y... Uka espíritu de cobardíaxa, janiwa Diosax jiwasar churkistut ukxa. Kunasa cobardíaxa. Asxarasipxarakiwa. Janikiw. Aquí les llevan. Uka espíritu de cobardía wali asxarañjamawa. Qhipata parli. Qhipata waljan uka parli. Janiwa nayratxa parlikiti. Janirakiw jilanakasa yatikiti. Janiw Diosatakïkiti, uks yatikiti. Ukhamaxay qillqataxa. Diosat churawayta espíritu de cobardíaxa. Ya, qhipatak parlaxi. Akham ukhamaw sasin. Ukham qillqataxaya. Biblianakamanxa. Kunasa uk lurixa. Janiwa Diosatakïkiti, Satanasatawa. Satanasawa utilizaski uka instrumentjamawa apnaqaski. Q'ala destruiwayn uka. Kunasa Diosataxa jilanaka. Akhanwa qallti. Aka poder, Diosawa poderaniraki, Diosawa nayar churawayakistu, Diosan poderapawa solucionawaysnaxa. Ukanaksap ordentaspawa, solucionawapxarakipawa, arregltawapxarakispawa. Amén. Satanasa kuns lurawayxa. Jakañapatakiw kunjama, jakañapaspunixa Satanasaxa. Ya, qhipar jit'añtaki, cobardía siw, qhipata. Janiwa nayraqatxa, qhipata. Diosata prueba uka poderxa, amor uka utji. Uka dominios ukhamarakiw. Jumanakax amuyasipxam jilanak. Satanasaw engañaraki. Uka deseonaksa q'ala, jilarakjamaw, instrumento de Satanasjaw ukampiw sarnaqi. Nayax mi vida, mi vida, ukax ukhamapan. Kuns nayax parlirisa ukhamaw six. Janiw Diosatäkiti. Diosaxa katuqañasawa. Janiw jaytañasäkiti. Destruyiwa uka jilarusa. Nayax janiw amor ukanïkti. Pero Diosaxa amor ukaniwa. Uka Diosan amorapampiw ukhamawa. Ukatwa khuchuqañaxa. Kunas khuchuqañaxa? Uka levadura khuchuqaña. Satanasawa khuchuqañapa. Ya arrepentisipxamaya. Jumanakaxa janiwa, jan amayasinwa katuqapxtaxa. Arrepentisipxañamawa. Diosan amorapasti salvapxiristama. Walja jilanakaru. Janira instrumentökapan Satanasansa. Janira destruitäkapansa. Ukaruwa jiwasax salvasna. Ukatxa dominio propio. Kunas ukaxa. Aunque Diosax trabajiwa. Janiw kunakcha. Diosaw trabaji, janiw nayaxa. Ukawa dominio propio sataxa. Dominio propio ukawa. Propio satawa. Aunque Diosaxa bendiciwayituwa, janiw naya. Diosawa nayar apnaqawaytu. Uk humillacionwa Diosawa utilizaway. Ukatwa jiwasaxa versículo 8 uñjaraksnawa. Jumaxa jan vergüenzimti testimonio churantikixa. Nayaxa carcelankaktwa, sino que participaraktwa uka afliccionakansa, aka evangeliotaki, uka poder Diosan ukhama. Akanwa parlaskaraki, jan asxarapxapti siwa. Kunawsatixa Jesucristor sirvipkta ukkhaxa, janiw kusanakakis utjkarakiti. Utjarakiwa, problemanakas purinarakiwa, situacionanakas purinarakiwa, enemigonakas bien jutarakiwa. Jan asxarapxamti siwa. Amén, jilanaka. Jesucristosti participawarakiwa aka afliccionanakansa. Profetanakasti participawapxarakiwa. Siervo de Dios ukanakas lurapxarakiwa. Kunatixa salvación katuqapxi ukkhaxa aka servicio evangelio ukanakas participawapxarakiwa. Afliccionanaka. Janiw sumanakakikiti. Kunatix jakapkti aka evangeliotakisa. Puriniwa, económicas ch'amarakiwa. Injustos ukas purinirakiwa. Puriniwa. Purini janch purinkix, puriniwa. Akas puriniwa, injustonaka. Ukatwa jakasinxa, aka evangelio jakasinxa. Señor, poder de Dios, taptiti janich taptkixa. Taptiw siwa. Ukatwa jan asxarapxamti. Jumanakaxa participxam siwa. Kawkharus participxañapaxa. Uka afliccionanaka. Uka solucionanpiwa. Poder de Dios. Ukawa. Amén, hermano. Amén. Jichhürut uksarusti jan asxarasinwa jumanakaxa evangelisiñäni. Predicañäni aka evangelio. Ukatwa purinakiniwa, kunas purinixa. Kunas purinixa. Bendicionakit purinakini. Aflicción ukas purinaraki. Enemigonakas purinarakini. Insultinakas purinarakini. Manq'aya purini. Kunjamaskpansay. Aka poder de Diosaxa q'alwa tapt'awarini. Jichhür uksarusti participañäni. Aka afliccionanakansa, aka evangeliotaki. Janirakiw bendicionak katuqañakikis. Ya utjiwa bendicionaxa. Participarakiñäniwa aka afliccionanakansa evangeliotaki. Amén. Diosawa taqikuna phuqt'anini, jan asxarasin. Jiwasasti participañäniwa aka arumaxa último diawa. Nayaxa urawayawa Diosaru, ukatxa jilanakawa, khitinakatixa urañ munapkta uka aka uraqinxa, pulpituwa, uka urasinxa, voluntariokampiw adelantapxäta, ukatxa urapxätawa. Nayaw urawayaxa. Dios Padre, aka siervo de Dios, jupaw uñacht'ayistu, kunarstixa aka evangeliotak jakktan uka taqi jakasinxa, aka Diosawa wal llakisin, aka jilatsa, uka siervo de Dios ukatsa. Kuns manq'ani. Ya janiw saludatsa cuidaskarakiti kuns luranixa. Pero aka Diosawa wal preocupasiraki. Jesucristowa jiwas layku wal llakisin. Ukatwa liyt'awaytanwa Génesis Apocalipsiskamas. Khitinakatixa cristianonakaxa salvonakäkän ukaxa. Afliccionakas purintaway, enemigos purintarakiwa, kunastix, pero jupanakax jakapkiw ukkharakaxa. Diosawa, janiwa kuns faltawaykit. Taqi kunwa churawayraki. Pero aka alwanxa, Jesucristoruwa mayiskaraktanxa. Nanakaxa walja kusanak munasipxarakta. Walja situacionakas utjarakiwa. Jichhaxa alasipkaraktwa mä uta, kunatixa terminats ukat sakakirakiwa. Pero necesitapxtanwa aka jilanakasa, janira qalltasinxa, janira ukat mä ofrenda utjaraki. Aka Señor ukatakiwa. Ukhamawa jiwasaxa wali ofrendanaks juntataraktanxa. Diosawa q'ali phuqantaskan, aunque janis alcanskiniti. Pero Diosawa taqikuna phuqantawayna. Ya, jiwasas janiw sum pienskaraktanti. Pero janirakiwa jiwaskatakisa laran utjkiti. Diosatakkamakiwa ofrendawaytanxa. Kunatsa Señorax jan churkaspaxa. Dios Padre, uka documentonakansa, iglesianakansa, Misión Buenas Nuevas, ukanakasa, ukxa necesitaraktanwa. Uka, ya chuymapar uka dueñansa trabajirakim Dios Padre. Jichhaxa prepartaskaraktawa aka pastor Emanuel Kim, ukatakirakiw wakisraktan. Uka sirumbarsa cuidarakim jumaxa. Aka ciudad de La Paznxa wali altorakiwa yaqha ciudadpachas. Ukas afectarakispawa, pero Diosampiktan ukaxa, aka evangeliotakipiktan ukasta. Diosaw churawistan buena salud uksa. Diosawa jiwasaru yanapistani, Diosaru yanaparakiniw. Walja necesidanakarakiw utjaraki aka preparacionta ukhas. Dios ayudaprakisnista. Aka jilanakasti, aka aruman purinki jilanaka ukhaxa. Dios, jumax yanaptawayam, aka taqpach. Aka arumanxa, sapa mayniwa, Diosaru mayt'aswayañäni. Diosaxa ist'awayistaniwa. Wali yuspagarapxma Dios Padre, aka servicio de oración ukats. Dios Padre, en el nombre de Jesucristo. Amén.